Sa dinuman, ti ayan mo ita, Singapore, wenno Amerika. Amok nga agsublikan tulad ta, iti sidong inam a Pilipinas. Nabayagen kaadam Australia, Hawaii kunkunada nga isla. Amok nga agsublikan tulad ta, sibay dagiti napapateken ka. Dagiti surat di da marangtayan, nalawa at taaw nagbabaetan. Nalaos nga iliw ay inkaleplepan, ayat mula ang makalungaw ti pamilya. Narang ay man iayan mo Japan, Hong Kong, Saudi, apagkidin namagan. Agsublikan to lata tinaggapuam, taawan kastay bukod pagilian. Dagiti surat di da marangtayan, nalawa at taaw nagbabaetan. Nalaos nga iliw ay inkaleplepan, ayat mula ang makalungaw ti pamilya. Dagiti surat di da marangtayan, nalawa at taaw nagbabaetan. Nalaos nga iliw ay inkaleplepan, ayat mula ang makalungaw ti pamilya. Dagiti surat di da marangtayan, nalawa at taaw nagbabaetan. Nalaos nga iliw ay inkaleplepan, ayat mula ang makalungaw ti pamilya.